Khajani takhuk tei bukhuk song, ang tongo Madhu Debbarma, norok nai tongo Laibuma TV. Obo hwnkha hwnkhe Purbo Gurupodo Colony para. Ani jibono obono puila nukmani tei ma tisamani. Borokni totra twi pipe dajak tabukbo. Totra twi pipe dai ma tono, o pipe no kisa phunukpai sidi yango. Do dai kisa naisala. Kola bo. Obo khe pura pipe dajak. Obo o dwkhwi hwnkha hwnkhe o pipe no kwcharna bagwi nai eko ma khai ton kha ta. Yang twi khe bo pipe dajak. Hinkhe borok hinkhe khwnai khe tongo na dai? Khwnai khe tongo, kok khe sai maliya. Hinkhe bono nokni borok bai se kok ma salai sinai. Puila hwnkha khe dai songno bo tamo mani? Puila hwnkha khe bini obo wngra mani Kartik mas ni simi khorang kisa paiya ser ser wng tong ta. Tongkha hwnkhe khe tangwi khorang paiya paiya hinwi nai private doctor bai nai rikha. Khe abo oko ribo wngya hwnkha khe ba tei waisa emi bai nai rikha hwnkha khe ba jibin tongwi kha ek koi mas ni tongwi kha tei khe hamya. Hwnkhe totra no kaisa budul tong phu. Khe abo karikha, karina nangwi ne operation ma khlai khe ta. Khlai khe kok paliya ta. Ai wng thangkha ta. Puila hwnkha kunu rug rok dang? Kunu rugi kwrwi, lubu lumya, kunu buya. Kusu phano wngya? Khorang ser ser, khorang ser ser sim chwngo. Kusugo. Kusugo? Kusugo khorang ser ser wngo? Ser wngo. Abo bwswk bosor wngkha na kusugo khorang ser ser wngmani? Khorang ser ser wngmani khe emon balok ya kho, Kartik mas ni simi khe wngsai phaikha ta. 10 mas rok wng tong khna. Kusukmani simi? Hinkhe operation khainai o totra phukmani hwnkha khe koi mas rok kakha? Abo 6 mas rok kakhna ta. 6 mas? Khe tabuk hamnai jat da bini mo na hamliya? Hamnani, hamnani, rang bo tongna nango. Pora se 80-90 hajar bai thangkha na, tuka tuki kariwi no. Kwrwi jak hwnkhe ba takle tei tamo khlai sinai ba, haino ma tonkha ta. O totra twi hwnkha hwnkhe ta mai de chari nai khe tamo kam? Mai chariya, bukhuk twi chari o. Yang totra twi hwnkhe sida hama simi phai tongkha ta. Muthupjak se nuk bwlasa ang ba? Muthupjak phano pai twi hama kogwi tongo. O, acha, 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 acha. O totra twi, o pai ang khe muthupjak khai nukmani a bwlam tongo do, song, song phai tongo borok. Ayang twi phai tongo. Ayang bukung twi hama phailiya ta na? Bukung twi hama phailiya. Ake tabuk chakha hwnkha khe bo ayang twi phai tongkha tabuk khe. Chamani hwnkha khe, iko bukhuk twi chao na? Bukhuk twi chao. Hwnkhe chamung nung rok hwnkhe to chwng chaliya no. Hai thanda jinis rok kisa nungo, dudh rok khari ton hai se ta ko. Nor taisa bono twlangwi naiphina da hin tong? Taisa twlang naina bo, yago rang puisa kwrwi, buisu basoro kisa misa rwkha khe ba taisa phano twlang naiwi no. Hachalogo bo twlang maya bo hai rang puisa kwrwi hinkhe. Bo gana o siming no phunugwi ko hakhe ma tonjak kha ta. Hwnkha khe bo bini bo pipe hwnkha khe, ahai mang de soroi tonmani bwswk rok balok khna. Soroi mang de ma ton? Ma swlaio. Ma swlaio? Swlai ang khe. Sap khe sap swlaisa? Nokni borok no ko siki ma phaikha ta aro doctor no. Ai khlai di hinwi borok sai rohor hwnkhe ba. Om bwswk loksa sogwi nai teisa dari phita. Aswk khe emon lok ya, aswk ni jaga ta bosoi hai ta airo ukujak na. Abo ma data. Dada phunuk nang, phunuk nangliya. Ko gana gana tei o kwsa rok da, mwnwi rok kwsa rok da wngsa. Kwsai, kwsa mwnma khe muya, oko thwi rok phaita waisu waisu khe. O bwlam twi? Thwi rok kogo. Khe kob rok bo yang twi phai tongkha. Ahai ta. Acha, acha. Bipor nanglai sokhe. Hai mwtai thangmala. Oro thangkha, oro bo hamya. Pun se ma suk paikha, tok se ma suk paikha, takhum se ma suk paikha. Bo nukhung bupra bai suk ta. Hwnkhe tabuk? Muktwi bo maya, thwi bo maya. Hai khe ma sutumwi tongnai hopung sapung. Hai kom hai khe ma kisa pansi nidra maya, hai khe ma galang galang ainani. Hwnkhe tabuk wngkha twi se twlang nailaini de sa? Puisa rok tongkha khe to, last doctor hwnkhe puila last tam sa. Na abo tei hamnai jat da, hamliya jat da? Borok khe sao, hamu hwnwi sao. Hwnkhe rang kwrwi hwnkha khe ba, borok khe kengcha rw phunwi sa ta. Doctor rok hwnkhe to. Hwnkhe tabuk rok wngkha, buisu bakha hwnkhe twlang phina jasa norok? Buisu bakha to twlang mano. Nairi phinai khuna? Nairi phinai ta. Borok no to hakhe tonwi maya bwle je tongsa to. Yago puisa kwrwi khle tamo khe nainai ba. Ko hai bathaklai ma tongkha ta. Kakin bung khe sar si ding khe? Ani bumung Ronyo. Ronyo. Debbarma. Ronyopati Debbarma ta. Ronyopati Debbarma. Yang phunuksin phaidi kisa norokno kaham khe. Dodai kisa totra tisala. Omo hwnkha khe yang tini o pipe busuk twi hwnkha khe bwlam bwlam tong. Yang tini joto kisu wngkha khukti khakti beng yang twi twi phai phai na. Joto yang twi phai tongma sita. Yang bukhuk twi ki bondo wngkha. Hwnkha khe tei kaisa hwnkha khe bukung twi bo phailiya. Kom phaio, kom, kom. Bukung twi hamda phai? Phaiya. Kisa phano phailiya na? Bondo? Bukung twi hwnkha khe niji niji da bondo wngwi thangkha na doctor rok da bondo khlai rw? Doctor, doctor. Doctor bondo khlai rw na? Doctor nabo bondo khlai rwkha ta ko. Bodo niji niji ba bondo khlai mana. Khe bo tabuk muthubna hwnkha khe ayang bukung twi ma phugnai tana. Omo tabuk muthubwi rwkha hwnkha khe ba, wngkha twi bukhuk twi phaisinai ta. Omo muthubwi rwkha hwnkhe bwtwi thwi thang nasa. Wngkha twi rohornai ta, bukhuk twi. O, bukhuk twi rohor man na? Ayang doctor rok tamo hinwi sapi. Abo tabuk sai manai ta tlang nai phika hwnkhe. Hwnkhe pipe khologwi rwkha hwnkhe yang twi no bwlam twi no sophai tong nasa. Thwisina. Tabuk 5 minute pore tongya, pipe kok khe. Kaphra lai se tongo, swkango kokmani. Aste lisi obo. Gana gana ang kisa nwng thangwi chakhe tongwi sidi. Omo hai se na? Oni jaga do norok nukha na, ani bising twi khe omo norok puila nukha na. Je totra twi phugwi ne pipe twi yang twi khe hama rohor tongmani, bukung twi bondo wngkha, bukhuk twi bondo wngkha, tabuk yang totra twi rawi ne pipe sorawi ne yang twi rohor tongmani. Norok chubana muchung kha khe borokno oro number rijak tongo, oro number call khai khe norok mannai ano, hwnkhe borokno chubai mansinai. Khe tini ni bagwi aswk wnglasinai, jotono hambai.